Longsing Tisso pulo, aphrang dak bujiki si do Tisso arong lo, neli men ke Longsing Tisso pulo amat pinpu khidun si limdok pulo he, limdok pu barim men nang dei. Lasi laso tomo ke kasar atum than alam, neli ta thek aphan. Te Karbi Anglong atum chengthan thek chodi, nangthan po dei. Lasi laso bujiki atomo ke pu-iklo, heri aphrang ke Tirkim si do pu. Ma laso Jangriso, Tirkim riso along si longvidunlo, chainong vidunlo. Laso chainong avi a-Jangriso abang, kopisi ok an chono ta chochedet ma, an sita ok an chono ma chochedet ma si pulo. Amat dah chakri chakor atum lang tha, Jangriso pisi chochedet ver ma pulo. Laso chainong ha thengpi arum abangke. Hi anuk tovarpo, ok kecham ok kebar, ma kakhir nudu dolo, ihin tovarpo ser rup pe lek roi dolo. Amatsi dak nangthanlo, chakri chakor atum than-iklo recho aphan. Recho nang long nangcho nangthan te abangsi recho lo, hala changhai thulo, pusi pupu. Pulote, laso Jangriso pilo bi pu atum. Achainong thupi penak pusi pupu. Achainong aphan thupetpo pulo chingvailo. Jangriso chainong thupet nang pulo chiruret, Jangriso chiruret pulo ke. Chainong abang pilo nang chiruret Jangriso. Chiruret ke nangphan nangthatpo pu ke ne pilo cholang, cholang, ne pilo ke. Vailo, ang pethunang punoi, pethunang punoi, pethunang punoi pulo ne army le dei, army si chirip ta ho. Army si chirip chok, ne army chirip moi, othe noi, amatsi son me chirip theksi, nang yar pit dak bujiki Tirkim mala pen. Te army si nangchiripdun, nangdunjuilo. Amat ne nangdunjuilo, dak bujiki si nangsarlo jalo chainong silotlo. Silotlo ke sithe ko abang chainong thanlo, te Jangriso ne kai dampo apot. Te bitu than nangphlung kiri, ta kunvak aphan ne sop phlung lirlo dei. Pulo ke phlung lirlo. Na bitu than nangphlung thekdetlo, te phlung thekdetlo ke Jangriso me jangme lote tutu tata, tutu tata. Aro jangthu me lepo, hemthur chepan re, paso theklong. Aro mek cheprang thu, anke monit kimphek ta ho. Lasi kimpheklo, ansi dak recho kecho kethe kedi. Ansi recho keman, kethe kedinglo ta ho. Neli kajulong aphan lo tomo ta. Ante labangso bichikri abi pu. Laso abi ningkreng, abangke neli nangjulang, ningkreng ahut si lang kethe ma, barla ahut si lang ketheklo. Laso alang abang netum non kelang thekbom tangte. La chubok rotpo pulote, atheng tangso apor lang nangthepo. Te la mo ningkreng la Therepo, Jang Therepo lo, There Manti pen lang non sanbomlo mati. Jang ne Bationg, Bationg de Karbi aji kalam na, Bationg det te, Arkoi pen, Arkoi. Thangthang, Thangthang iklo an ke nangkombom, lang non nangkom heklo, pusi non thekthonglo, lasi, laso alang ke barla kethe. Non arve jong, jang ong the, komong i lake. Ante, neli nangjulang labangso, la bichikri abi along, penang an ok keklang dolo. Rat atum aphan nangli klardak alam thantha labangso ok chome ma, chono ma, laso aputhak. Lasi lake, ha neli phut ta abang thanlo, neli phut ta abang thanlo, laso ok ke, kecho kethek longle pinlang, bathe rat det ta non son langpo, nanglangpo, dam chot chot le. Ok ke netum dak adung adung cholongle, pen lang ke junlong, the alang la itum tangmum kip longle. Yo. Lasi alang ke pen henru chorot long, pine phurui bithi long, chang bithi long, ok ana chinghon nai. Ok abang ke nangli neli de lake choi he, si theklong choi he, non apor ta choche. Aphrang phrang asar atum la kecho abang la nar netum de cholong la ta, amethang masi abang chesan thorlo, chesak kumboplo pu abang asar atum nangthan he neli thanlongle he. Lasi hingno phlungjuilo dak atum asar phlungjuilo chak ne, lason ke mo atum aphan adung arai atum pine anam ne action en suna suna un enam masi phlungjuilo. Ta ho lasi sontin ta netum na chinan ta ok chai helo. Teng mai lo lang junlong, nangli ta jun pina junlong. Pen ai atum jutha bung warlongle. Yo. Jun ke junlong, jun mane, junlong. Alang junlong, non ta junlong. The alang si kip longlelo ahin mo busu ke. Seta ke ingthok longle, ma pharso parpi longlelo, jat longlelo pathe nanglang chot, nanglang chot chot lo. Yo. Te henru chorot long cholong. La non netum chobom he. Te lang ok abang chongle, ok jan lo, chehang bithi long, phurui bithi long, lahai ke. Thang tractor ave sa hingno ave kartang ave lake. La ningkan pho pen ephong pu ma ningkan kep pen ephong pulo la bichikri Rongker pu laso Bichikri Rongker ke neli pen pong dobom ahut ke, non ke ningkan kep to, ningkan kep pen ephut keklem klem nangji he. Selo bo nang he. Ne, dak ketok ason ta tini ya lo yo. Ne non ningkan pen pudam rok pen ningkan kep tanglo nge, neli do ahut si, neli do ahut pen ta ningkan pho an si keker, an ningkan krepho tanglo yo. An ante hala Bichikri Rongker pu ahut abang, abeng army ladak pen enlong pu labangso alam ahok ma? Laso abang ke neli karjulong he, tiprong to thik the, arjule rong asar aphan akurusar aphan ta, te abeng nangtum neplong te nepmo, pulo hai he, netum non ke. Pon nangnelo. Aphrang ke nep, kasar ahut abang hala, kasar ahut rong asupu atum si vang mati. Neli sangdun veklo, ingthum veklo, akurusar aphan rong asar dak kali, la itum Karbi kur pho kur phli atum on nu ke. La Rongphar asor vet nangji. Kethan latum si than chotji, anpar aprek atum on longle ke. Anke latum si otvet anta dak ave. Hala sengking so Rongphar atum si do. Pinpo habe pusi kubom Pinpo habe si labangso Bichikri arong ker aphan ai pachehemphu. Ma si chehemphu si ladak. Rongphar Lindok atum he, latum si Rongphar Lindok lo, latum si arnam kelong, ha mang si kelong pu dak. Aphrang ahut la nyo kepi do pu kasar atum si than mana than lam he, neli theng de. Aphrang la Pimprong dak nyo kepi si do pu so rong ahut a pethe aje khim thurphut le he. Laso pensi amang along tang. Amang along lok lo. Amang than pen nang mo seta thanri monit mo bang aphan thanri. Nangtum khei ve di, lasi nangdom nangdi nang dak rong ker. Lasi nang rong ker ajat lo. Amat la nyo kepi alang cheng bang asar atum than lam he. Ju ting de than longle. Amat la ingrup kri na tike abang ke la nyo non ta lang cheng do arong si chitan. Lasi, amatsi ya, rat de ke ladak si nang arki le he. Dam he, nang achu lepo, phreduk lo mati. La, Pinprong masi perthe thurphut lo ke ya. Nang chu lepo, amat dam he lo, ai, kali lo bo, kebong ja pen varo madom lai. Lasi ori pu atum lake, ba kurusar abang lo, lake ni sa bichi lo, choklo. Lasi, chitang, chitan, do, dak ingrup kri do tik ke. Arlong si petong. Arlong si petong, ro, ro, le he. La, labangso Bichikri, labangso Bichikri abi along lin ko-an akethe ok si nangli ketheklong lo? Ai neli ke pine non itum langbom ateng ok anat. Lin kep adang aphrang thengle. Jat ko-an ok do? Ok la hui pulo ma ir itum Karbi atum, hai pulo ma nan lo. Jat ko-an do? La puthi do. Puthi do, konglap do. Konglap do, phrang do. Phrang do non son ne langle ne thengle. Kom ma. Konglap do, pen puthi mesek do, pen la hui hai do. Ok langso thengle di. Lapen helo vingving atum dak nangkelang abang do ma ningkan isi pen lake penang ta vang lo reng lo atum ah, America. America pen vang, Russia pen vang, nana pen ne. Ho vang, ho vang, itum India asor det di. Vang pen nanglitum dak rong asor aphan nanghumri pensi nangkejap lo ma, ma amethang atum si vang? Nanghumri lo bang, ha la kethek atum, chingtang atum nangjap lo, bang nanghumri ha chu ke bang nanghumri le, chene si ke netum si japon lo, ha, hi aroi the japon lo. Nanghumri lo bang, bang nanghumri ve. Dak rong asar si japon. Anke la bedroom ke bijet patap, areng lo kam lo, erhang lo ko, bu hai, su. Ta, choro lo.